Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 9 bala 10 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, aerduq naeq-eu baoq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1, yawzaq 4-anr nae 9-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Miqyaer nae nawmaf-anr bifnaeq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngar aqmyanluf jaceuq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kali lafkhoer nawmaf guiqlanq tiqbyan tiqlof za-euq mae. Dawq ngaeq-eu bym-eu paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, nawmaf guiqlanq za-euq mae. Yeqsur Kali garkawv sarkir kamq-eu guiqlanq dawq, nawmaf lafkhoer zifdan ni jav-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofle gar nawmaf lofluf-eu lafkhoer, guiqlanq tiq hmq-iq maqbi gaka-ir ni, nawmaf ciqkhmr taq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghofle ngae nan, nawmaf-anr iqbax taqkhar maqbi za-eu gharduq, arsaq saq ngae keuvni, aqyawf nawmaf-anr jan-eu lafkhoer bizif lar taef-a. Aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr tafler nyani, nawmaf-anr kurdov-euq Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghawqmyanr maqghae-aer, koqmaqniq niqma lafkhoer janrdov luf-eu mrmyawq deuq lafkhoer, arsaer maqbyan gar yamawr-eu mirnae, gar mrzaq 20 ghaq-anr pyaevtser narhaq-euq mae. Pyaevtser-eu lafkhoer heulof-aer dovlar-euq mae. Gar mrzaq deuq geufmawf duidui-eu jeq-aq, aqyawfmaf gar mr-eu laejae duidui luf ngae, ghaq bif-eu dawq, taqhuiq-eu dawq maqngaeq naeq-eu hawr-eu, aqyawfmaf nae mr-euq tsaq ngar-a laer maqaer duq naeq-eu heu nyiq jeq, aryaer huiqdui dui nga laer yasiq-euq mae. Ngeur ngar-a, muiq ngar-a, tsaq ngar-a laer aernaeq-eu heu-aq, tsawrhaqzaq loqdui dui-eu garkawv tiq hmq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq garkawv khoer hmq loq gar ghaqkhaer Pawrluv hawmawr taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr jaceuq-eu dawq maqngaeq minav-aer, aqyawfmaf nae mr-euq ngeur ngar-a laer aer duq naeq-eu dawq jeqhu ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav saflar paw aqyuif geuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr sanqbof khar bofnaeq ngae, aqyawfmaf yawdaef daef-eu khoertav Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq shaeqnaeq lawrnaeq-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq jeqhu bof-eu mae. Jan-eu tsawrhaq heudeuq, arhu Miqyaer-anr garmanr kaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Kali kamr shir-awr par ghofdaef lar-euq baqdanae, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu gar-anr tiqkawv lof-aer mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur naeq-aer tafler-awr, aqyawf-euq lafkhoer saflar paw daef-eu jeq yurgeuf-eu lafkhoer, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer huiqlar luf-eu mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq, yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer nae mr-euq gardeuq gharduq, aqyawf-euq guiqlanq-anr marmarni jaceuq-awr, maqnaqlerni jaceuq-eu mae. Ngar sharnoeq-eu, Pawrluv nae ngaeq-eu aer-eu dawq-anr aqyawfmaf daq coer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf dawq nanqyuni ngaeq-awr, aqyawfmaf mr-eu tsaq-eu jeq-anr aerduq naeq-eu mirnae mae. Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq-anr aqdui mawr ngae, aryamq yur-awr aqyawfmaf-anr ciqpoeq-eu lafkhoer tsaq nga laer aerduq naeq-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghoe-awr mrluf-eu mirnae, aqyawf-anr guiqlanq huiq kar-eu. Sanqpaq-or, ngar hawr-eu ngaq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr ghawqmya jeq lafkhoer nawr gar mrluf-eu mae. Aqyawfmaf lafkhoer nawr zanqler paq-aer ghae-eu gar mr gar zanqler nya laer, ngaq-euq maernmr dmrma deuq-anr aernaeq nyani ghaq bifnaeq laf-a. Gurgur-aer jaceuq-awr ciqcurni maeqpar-awq. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq-or, iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdamq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdamq-awr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq-or, noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-or, Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar